Зӕрдӕйы куыст раиртасын буары сыгъд, цӕф кӕнӕ стӕджы саст куы рцӕуы, уӕд адӕймагӕн ӕмбӕлгӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ сарӕхсын. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгты тыххӕй дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты бӕстон радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы хистӕр къласы ахуырдзаутӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнын, раст ӕмӕ цардархайды руаджы йын йӕ цард бахъахъхъӕнын. Навыки оказания первой помощи, зӕгъгӕ, практикон ахуыртӕ ацыдысты хистӕр къласы ахуырдзаутӕ. Расидтысты сӕ рагагъоммӕйы профессионалон цӕттӕдзинады центр ӕмӕ Красный Крест-ы специалисттӕ. Сывӕллӕттӕн бӕстонӕй радзырдтой центры куысты тыххӕй. Мы приехали Ӕрбацыдыстӕм абон авд скъоламӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн радзурӕм бахъуаджы рӕстӕг куыд ахсджиаг у раст ӕххуыс бакӕнын адӕймагӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕры йӕ бон алкӕмӕн дӕр у бахауын. Мах хъуамӕ зонӕм, куыд у нӕ бон ахӕм хъуыддагӕй хи бахизын, нӕхиуӕтты уый, ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд баххуыс кӕнын. Рагагъоммӕ профессионалон цӕттӕдзинады центры специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд фидӕны дӕсныйады тыххӕй ӕрмӕст кусгӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы хи практикӕйы хуызы дӕр хъуамӕ бафӕлварой. Уый тыххӕй центр саразынц алыхуызон иртӕстытӕ, ахӕм хуызы базонынц сывӕллӕтты хъуыдытӕ, сӕ фӕндтӕ. Уый хынцгӕйӕ снысан кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Мы проводили Цалдӕр мӕй дӕргъы арӕзтам иртӕстытӕ. Фӕндыд нӕ бафиппайын, сывӕллӕтты цавӕр дӕсныйӕдтӕ фӕнды равзарын, уый. Уыдонмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд кодтам, цавӕр дӕсныйӕдтыл нӕ хъӕуы саразын сӕрмагонд ахуыртӕ, уый. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хатт фӕхуыдтам Красный Крест-ы специалистты. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы фарӕстӕм дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕнын сӕ профессионалон фӕндаг равзарынӕн. Скъоладзаутимӕ ӕрдзырдтой, адӕймаг цӕфтӕ куы райса, йӕ цонг куы фелвӕса ӕмӕ ӕндӕр уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Грудную клетку от одежды, то есть мы убрали все, как смогли, и находим у человека мечевидный отросток. Мадзалы кӕронбӕттӕны хистӕр къласы ахуырдзаутӕн гӕнӕн фӕцис Красный Кресты минӕвӕрттимӕ аныхас кӕнынӕн, раттын фарстатӕ, архайдтой практикон ахуырты. Ахӕм ахуыртӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты пайда, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ фӕсивӕдӕн фидӕн дӕсныйад равзарын уыдзӕн ӕнцондӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.